Hola, ¿qué tal mi gente? El día de hoy les traemos este video donde una tremenda granizada azotó esta semana los Estados Unidos. A continuación, en el video pueden ver cómo el devastador granizo hizo daño a varios inmuebles, viviendas y propiedades. Vemos que todos los autos están dañados debido a este granizo que azotó esta semana en los Estados Unidos. El clima está cambiando, así que hay que tener precaución. Aquí les dejamos todo el video para que ustedes vean cómo este granizo afectó en gran parte de los Estados Unidos esta semana. Mi nombre es Ángel García, sigue conectado y nosotros nos vemos en un próximo video. Hasta entonces.